Komið sæl kæru naut. Nú ég hér með spil sem eru ný, sem ég ætla að sjá hvort að geti fært okkur og ykkur einhver skilaboð. Þetta eru talnaspekispil úr þessum fallega stokki og ég tek fram, ég ekki talnaspekingur, veit ósköp lítið það, en það eru góða leiðbeiningar með spilunum og ég ætla að reyna að sjá hvað spilin segja okkur. Þið kæru naut fáið töluna 2, talan 2 og þetta spil heitir samvinna, cooperation eins og stendur hér og hún sýnir ketti. Nú veit ég ekki hvort að það komi fram í útskýringum hvers vegna það en kannski eru kettir samvinnu þýð dýr. Get nú ekki svona séð það í fljótu bragði með við þá ketti sem ég hef átt. En við skulum sjá. Þetta spil, duality. Það sem sagt eru 2 mótstæðir pólar. Veit ekki nákvæmlega íslensku orðið yfir það. Það að þú fáir þetta spil, kæru naut, að benda á að núna ekki tími til að standa einn í hlutunum og sýna sjálfstæði. Heldur þetta tími samvinnu og það tími núna til að hlusta á aðra og vinna með öðrum. Þessi skilaboð eiga að nýtast þér þannig að ef það eitthvað verkefni sem þú ert að vinna að eða einhver staðar sem þú ert í dag, að þetta geti einhvern veginn tala til þín þannig. Þannig að það verið að ráðleggja þér að fylgja innsæinu þínu, hlusta á það sem aðrir segja ef aðrir hafa áhyggjur og vera þó vissum að nýta samninga hæfileikana þína og semja á svona jákvæðan máta. Það líka verið að segja þér að aðrir eru að leita til þín og horfa á þig sem einhvers konar leiðbeinanda og hafa trú á því að þú geti fundið friðsamlega eða farsæla lausn á einhverju máli. Þú ert einhvers konar ljósberi í lífi einhverja annara í kringum þig. Kannski gerur þig grein fyrir því og kannski ekki. Þetta ekki tími til þess að standa í útistöðum eða vera að rífast við fólk. Hafðu jákvæðan, hvað á ég að segja? Já, vertu jákvæður í öllu sem hún gerir og hafðu það bak við eyrað að það sem þú ert að gera verði þér og öðrum til góðs. Það að segja ekki taka þátt í niðurrifs eða skemmdarstarsemi. Það gengur allt út á það að vinna með öðrum og vera í samhljómi við aðra. Svo verið að tala gildan lit. Þessi kettir eru gildir, gulbrúnir og gulir. Þetta númer 2 tengist gilda litinum. Og það að klæðast til dæmis einhverju gildu gæti hjálpa þér í þessum kringumstæðum og gildi liturinn talin vera vörn gegn neikvæðum áhrifum og geta klofið neikvæð öfl. Þannig ef þú vilt draga að þér jákvæð öfl til þess að hjálpa öðrum eða hjálpa þeim sem eru í erfiðleikum, þá skaltu klæðast einhverju sem djúpgulur, litnum sem djúpgulur sem að þú getur litið á sem gildan
Eða til dæmis að vera með trefil, bindi eða einhvers konar vasaklút eða slæðu með þeim lit á. Og það að vera með gyllta skartgripi getur líka gagnast þér. Kæru naut, þannig var nú það. Þetta með kettina er kannski bara til að sýna þér að kettir eru liðugir og ljúfir að semja við. Það er svona það sem ég fæ til mín með þessar kattamyndir. Annars þurfa það ekki að tákna neitt sérstakt þannig. En þá ætla ég bara að láta þetta duga. Ég óska þér alls hins besta, ljós og kærleikur.